Мэкъуаомэ яорэд къэӏу, кӏалэхэм ӏутӏэныр къаупкӏэ, мэлэхъо паӏор зыщыгъ нахьыжъ гъэшӏуагъэр нэпкъым тетэу ахэмэ алъэплъэ. Ащ фэдэ сурэтыр пэсэрэ зэманхэм къахэкӏыгъэу къыпшӏошӏыщт, ау ар джырэ уахътэм изы маф, пӏоблэ шӏынымкӏэ Адыгеим щызэхащагъэ десэхэм къадыхэлъытэгъэ ӏофтхьабз. Пӏуаблэхэм яхъын шӏыкӏэ къаӏэтыжьынэу ыкӏи ащ пае пӏоблэ шӏынымкӏэ ӏэпэӏасэхэр жъугъэу агъэхьазырынэу Адыгеим щыфежьагъэх. Мэхьэнэ ӏофыгъом икӏэщакӏор Адыгэ Республикэм культурэмкӏэ и Министерств, игъэцэкӏакӏор Адыгэ Республикэм илъэпкъ культурэ и Гупч, кӏэлэегъаджэр зэлъашӏэрэ ӏэпэӏасэу Гъукӏэ Замудин. Главам дей къыщежьа мы ӏуэхур. Министерствэ культурэм зыкъыхуигъэзам мы пӏуаблэр дгъэкӏуэд хъунукъым, дахэ цӏыкӏуу къевгъэжьэж жаӏуати, министрми и гуадзэу Кушъу Светэ и пщэ иралъхьауэ дахэ цӏыкӏуу Центр народной культурэм абы ирагъэжьа ӏуэхугъуэ. Сэ мы егъащӏэм мыбы сыдэлэжьа сощӏэри, си щӏэныгъэмкӏэ садэгуэшэну апхуэдэу Сэри сеувэлӏащ си гуапэу. Адыгэм идунай непэ пштэмэ пӏоблэшӏэу тиӏэхэр зырызых. Къэбэртэе-Бэлъкъарым Мазлэ Руслъан ащ фэдэу щэпсэу, Адыгеим, Гъукӏэ Замудин. Ахэм яхьатыркӏэ мы ӏэпэӏэсэныгъэр кӏодыгъэп. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ илъэсхэм адэжь Замудин ӏоф зыригъэшӏи, Адыгэ Республикэми, къызщыхъугъэ Къэбэртэе-Бэлъкъарми арыт адыгэ къуаджэхэр къыкӏухьэхэзэ Пӏоблэжъэу унагъохэм къарынагъэхэр къыугъоигъэх, ахэр зэрашӏыгъэ шӏыкӏэхэр къаригъэӏотагъэх. Унагъуэ къэсыхукӏэ къалапшэм сыбгъэдыхьурэ сыдеӏуэ сыкӏийурэ унагъуэм зыгуэр къыдэкӏмэ, зыгуэр фиӏэмэ, пӏуаблэ сыт сурэт тесхыну мысти. Арати, модэ Псы чэтыжъыехэр щытӏыгъым къыдэмыкӏыным пае ӏутлъауэ зыгуэр щыӏэ еӏуэ. Кӏодыжьыпӏэ итыгъэ ӏэпэӏэсэныгъэр Замудин лъэпкъым фиухъумагъ, ащ щэч хэлъэп. Пӏуаблэхэр адыгэхэм пасэу бэу агъэфедэщтыгъэх. Унагъо пэпчъ зэп-тӏоп ащ фэдэ ӏэрышӏыгъэу илъыгъэр. Унэ дэпкъхэм дэхэфэшӏэу пӏуаблэр палъэщтыгъэ, джэхашъор нахь фабэ хъунэу тырадзэщтыгъэ, нэмазлыкъэуи агъэфедэщтыгъэ. Пшъашъэм ащ фэдэу ежьым иӏэрышӏыгъэ пӏоблищ иӏэн фэягъэ. Дакӏо хъумэ, зыр ытыщ унэ зыщикӏырэм аубгъущтыгъэ, ар илъэгу кӏэлъэу ращыщтыгъэ. Адрэм теуцощтыгъэ гуащэм лъэхахьэ зыхъукӏэ, ящанэрэр ежьыр зэрысыщт унэм пилъэщтыгъэ. Етӏанэ ахэр ахъы зыхъукӏэ, гухьархэр хэтэу ашӏыщтыгъэх, анахьэу агъэфедэщтыгъэ тхыпхъэхэр къэкӏырэ лъэпкъхэм, псэушъхьэхэм атрашӏыкӏыщтыгъэх. ӏэпэӏэсэныгъэу тхэлъыгъэ дышъэидэр, гъукӏэныр, онэ шӏыныр къызэрэтӏэтыжьыгъэм фэдэу пӏуаблэхэм япхын къэӏэтыжьыгъэн фаеу ӏофтхьабзэм икӏэщакӏохэм алъытагъ ыкӏи пӏоблэ шӏынымкӏэ десэхэр зэхащагъ. ӏутӏэным икъиупкӏын, игъэгъушъын, ипхъын, иблэжьын, зэкӏэ пкъыгъом ишӏын къыдыхэлъытэгъэ шӏыкӏэхэм афагъасэхэрэр культурэм иунэхэм яӏофышӏэхэр ары. Ахэмэ шӏыкӏэр арагъашӏэмэ, нэужым ежьхэри яшӏэныгъэхэмкӏэ нэмыкӏхэм адэгощэжьынхэ алъэкӏыныр гухэлъ шъхьаӏ. Шӏоигъоныгъэ яӏэу зэкӏэри ӏофтхьабзэм къекӏолӏагъэх. ӏутӏэным зэрэхашӏыкӏыри, пӏуаблэр хьазыр зыхъукӏэрэ итеплъэу хъущтыри, пӏуаблэм шӏуагъэу пылъыгъэхэри, ахэр зэкӏэри тиакъыл зэхашӏэ тыгу къэдгъэкӏыжьыгъэх ыкӏи тшӏогъэшӏэгъон дэдэуи ыуж тихьагъ. Тыкъэкӏон зэхъум Центр народной культуры къытэупчӏыгъ, тхьапша шъукъэкӏотыр аӏошъыри. Нэбгыритӏуа? Нэбгырий дэдэри ашӏуабэ хъугъэ. Арау зыцэ егъэзыгъэкӏэрэ къэкӏуагъэп, зэкӏэри фаехэу, агу фаблэу, зэрагъэшӏэнэу фаехэу къэкӏуагъэх. Афэдэ ӏэшӏагъэхэмэ ахэмытыхэу тизвукорежиссери къыздэтщагъ. Сыда пӏомэ шӏогъэшӏэгъон дэдэ хъугъэ. Сыфай сэри зэзгъэшӏэнэу ыӏуагъ, сянэжъ ышӏыщтагъэ къэсэшӏэжьы, къызӏэкӏэзгъэхьажьымэ сшӏоигъу. Дэгъуба? Къызӏэкӏэдгъэхьажьымэ лъэпкъым тэтыер. Апэрэ зэӏукӏэр псэупӏэу Гавердовскэм щыкӏуагъ. Апэ Гъукӏэ Замудин ихьакӏэщ музей еджакӏохэр ригъэблагъэхи, пӏоблэ шӏыным пылъ ӏофыгъохэр итарихъ гъогу къафиӏотагъэх. Ублапӏэр ӏутӏэн къиупкӏыныр арти, а ӏофым ишапхъэхэр кӏэлэегъаджэм къызэӏуихыгъэх. Иджы ягъэгъун щхьэкӏэ, мис а къызэригъэлъагъуэм хуэдэу, мо ӏэмыщӏэ хуэдиз хъуу пхыр цӏыкӏу ящӏти, и щхьэкӏэ мо зэ къраӏуэнтӏэкӏт, зэ зэрадзэти. Къимыутӏыпщын щхьэ иджыри ӏутӏэн кӏапэкӏэ и щхьэм дей япхэжти, ар чэум фӏадзэт. Нэужым иунэ пэмычыжьэу щыт псы уцугъэм десэр щылъагъэкӏотагъ. Пӏуаблэр зыхашӏыкӏыщт ӏутӏэным икъэугъоин щыублагъэу, ащ иблэжьын нэсыжьэу ӏэпэӏасэхэр фагъэсэнхэр мы ӏофтхьабзэм къыдыхэлъытагъ. Гъукӏэ Замудинрэ культурэмкӏэ Адыгэ Республикэм и Гупчэ иӏофышӏэу Даур Рэмэзанрэ кӏэлэеджакӏохэм ягъусэхэу ӏутӏэныр къашыпыгъ. Апэрэ егъэджэн зэӏукӏэм къекӏолӏагъэх Тэхъутэмыкъуае ыкӏи Шэуджэн районым культурэм иунэхэу адэтхэм яӏофышӏэхэр. Апэрэ сызэрыхахьэрэр и сыгу рихьыгъ. Сыгу рихьыгъ почему, потому что угукӏэ пшӏэнэу уфаемэ, хэпшӏыкӏынэу уфаемэ зи къин щыӏэп. Куум укӏощтмэ, ата къыхэхыни зи къинэп. Ну, самое главное, уфэен фае. Уфэмые зыхъукӏэ е куущт, е ухахьанэу уфэещтэп ары. Дэгъубам фэдэхэр зэбгъашӏэу сабый къыкӏэхъухьэхэрэми ябгъэшӏи зыгорэм ябгъэлъэгъужьынхэу щыӏэн фае. Тхьаегъэпсэу непэ тызэхэзыщахэм. Псым хахьэхэзэ хъулъфыгъэхэм ӏутӏэныр къыраупкӏыгъ, бзылъфыгъэхэм ахэр аукъэбзыгъэх, зэтрафхэзэ ӏутӏэн куамэм итхьапэхэр агощыгъэх. Зыхэр пӏуаблэм арджэным иӏахьых, зыхэм чыматэхэр, паӏохэр, ӏалъмэкъхэр ахаблыкӏыщтых. ӏутӏэным ыпкъ зэрэщытымкӏэ тхьэпэ заулэу зэтекӏы, купкъыр зэкӏэмэ анахь лъапӏэу мыщ хэлъыр ары, ащ унэсыным пае тхьапэхэр зэкӏэ зэтепчынхэ фай, мы фэдэу ыбгъукӏэ щытхэр ар пӏоблэ пхыным хэхьащтхэп, арышъ ар тепчынышъ, мы фэдэу щыбгъэзыен фай. Мыдрэ къанэхэрэр зэкӏэ бгъэфедэнхэ плъэкӏыщтых, ау бгъэфедэнхэм пае мы фэдэу зырызэу тхьапэхэр зэкӏэ зэгопчыщтых, ытӏанэ бгъэгъущтых. Къаугъоигъэ ӏутӏэныр нэужым агъэгъушъыжьыгъ. Ащ пае лъэпкъ культурэм игупчэ ищагу пылъапӏэ щагъэхьазырыгъ. Ӏутӏэныр мазэ фэдизрэ гъушъыпӏэ итыгъ. Ар зэрифэшъуашэу зэгъум ятӏонэрэ десэр зэхащагъ. Ащ къыдыхэлъытэгъагъ ӏутӏэн гъушъыгъэхэр зэтефыгъэнхэр, нахь лъэпкъышӏухэу пӏуаблэм хэхьащтхэр къыхэхыгъэнхэр ыкӏи шэпхъэшӏу къутамэхэр пӏуаблэм иблэн фэгъэхьазырыгъэнхэр. Зэкӏэри зыфэгъэхьыгъэр цӏыфхэм къядгъэштэжьыщтыр ары, сабыйхэм ядгъэлъэгъутыр ары ижъырэ адыгэ ӏутӏэныр, пӏуаблэр зэраблэщтыгъэ шапхъэхэр сэнэхьатхэр анэдгъэсынэу ары. Мыр ятӏонэрэ мастер-класс, кӏо непэ ӏофэу зэрафэрэр ӏутӏэныр атхъэ. ӏутӏэныр атхъэнышъэрэ шапхъэ-шапхъэу зэтыраутынхэшъ, итӏанэ блэным фежьэщтых адрэ мастер-классхэм. Пӏоблэ хъупкъхэр, ӏэрышӏыгъэхэр зэраблэщт ӏэмэ-псымэхэр лъэпкъ культурэм игупчэ ыгъэхьазырыгъэх. Ежьым иеу иӏагъэхэм анэмыкӏэу кӏэу пшӏы ышӏыгъ. Къыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэгъухэр мы гупчэм щылъагъэкӏотагъэх. Иджы зыхэлъыкӏэр мис пӏуаблэ хъупкъыр мы рамэрэ, итӏанэ мы гъуанэ цӏыкӏухэр зиӏэ пхъащ, Къэбэрдейм пхъащэ. Мыдрей кӏапсэхэм пӏуаблэпс, пӏуаблэм и цӏэм епхауэ щыт, Къэбэрдейм арджэныпс, арджэнкӏэ пӏуаблэм зэреджэри. Мис иджы непэ фэ фщӏэн хуейр фи пӏуаблэ хъупкъым пӏуаблэпсыр тепщэн фай. Пӏоблэпсхэр хъупкъым зэрэрыпщэщтхэми шапхъэ пылъ. Пхъашъэр зэрэпсау бгъэфедэшъущт. Ащыгъум иӏэ гъунэ цӏыкӏухэр плъытэн е бгощын ищыкӏагъэп. Зэрифэшъуашэу кӏапсэр апхырыпщыщт. Ау пӏуаблэр пхъашъэм ишъомбгъуагъэ нахь бгъузэу пшӏынэу щытмэ, ыгузэгукӏэ къебгъэжьэнышъ, зэфэдизэу бгъуитӏумкӏэ гъунапкъэхэр бгъэнэфэнхэ фае. Мыра и кум итыр, абы щыгъуэ мис мыпхуэдэу тщӏын. Мо тщӏын и мо тщӏын. Хорошо. Пӏоблэ хъупкъым кӏапсэр зэрэрыщагъэми мэхьанэ иӏ. Пщынэ тӏаркъом ибзэпсхэр зэрэпытэм фэдэу пӏоблэпсхэри екӏоу хъупкъым тыращэн фае. Ухэукъо хъунэу щытэп. Еджакӏохэр зыгорэкӏэ зыблэухэкӏэ ӏэпэӏасэм аригъэтӏэтӏэжьзэ икӏэрыкӏэу пӏоблэпсхэр зэбларигъэщыжьыщтыгъэх. Замудин тӏэкӏужъые уригъусэу ӏоф дэпшӏэщтмэ, машаллахь, бэрэ сакӏэхъопсытыгъэ жъыур зэхимыщэзэ ӏэмэ-псымэхэр пщынэтӏаркъоми, шыкӏэпщынэми ахэр аригъэшӏы зэхъум, бэрэ сыкӏэхъопсытыгъэ телевизорым къыгъэлъагъо къосми. А тхьаета мо явозраст къиуцоу а ӏоф адэзышӏэрэм сӏоу джай фэдэу. Уинасып къыхьыгъ джымау къэкӏуагъ икӏэлэеджакӏоу ухъугъэба? Ары. Кӏо тэри уахътэ тиӏэу къыхэтхыгъэу, машалахь, илъэс зытӏущэ фэдизрэ еджапӏэми щязгъэлъэгъущтыгъ, щязгъашӏэщтыгъ, ау нэтӏани сэ ясымыгъэлъэгъугъэу, сэ тхылъ къодыекӏэ ежь Замудин къыдигъэкӏыгъэ тхылъымкӏэ езгъаджэщтыгъ. Язгъэшӏыщтыгъ. Станокэу яӏахэр, кӏо хъупкъэу яӏахэр цӏыкӏугъэх, шъхьаем нэмыкӏ гухьарэхэр зэрипшӏыхьащти, етӏанэ зэрыбгъэпытэищти сыдыти нахь ӏэшӏэхы хъугъэ, ежьым къытфиӏуатэхэзэ. Зы цыпэ хэз имыӏэу ӏэкӏэлъ шӏэныгъэхэр ӏупкӏэу, гурыӏогъошӏоу къыӏуатэзэ, къыгъэлъагъозэ Замудин десэхэр къетых. Кӏэлэеджакӏохэм агу етыгъэу загъасэ. Мы кӏапсэр ӏоф рыпшӏэ зыхъукӏэ зэпымытхъыным пае кӏапсэр бгъэуцӏэнын фае, гупсэфэу нэпкъыр зэрэщыкӏощтым пае. Бгъэулэбын фай кӏапсэр афэдэу ара? Бгъэулэбын фай ащ. ӏоф къина пӏоблэшӏыныр? Ӏэшӏэхэп. Зэжъугъэшӏагъэр мы фэдизым десэм шъукъакӏозэ, сыдэущтэу къышъушъхьапэнэу къыпшӏошӏыра? Тирепортажэу бгъэхьазырхэрэм къырэплъэхэмэ, шъущыгъуазэн фае мы ӏофыр джыри гъэмафэ едгъэжьэгъагъ. Къамылым игъэхьазырын, игъэгъун, етӏани къыпэкӏэлъыкӏохэри. Арышъы, ӏоф псынкӏэу щытэп, ӏоф гъэшӏэгъонэу щыт. Урысмэ аӏо теорие закъоп, практикэри игъус, хъишъэхэри пылъых. Учъэзэ укӏэрыуцон пшӏынэу щытэп. Культурэм иӏофышӏэхэм аушэтырэ амалхэр ӏэпӏэжъэжъэ ӏофых, ухэукъо хъущтэп. Дэгъоу бгъэцэкӏэным пае, заулэрэ пшӏын фае. Ащ елъытыгъэу десэ пэпчъ а зы екӏолӏэкӏэ дэдэхэр кӏашӏыкӏыжьэуи къыхэкӏы, ау ащ пае пшъыхэрэп, зызфагъасэрэр ашӏогъэшӏэгъон, адыгэ лъэпкъым икультурэ икӏэн дах. Пӏоблэшӏыным сэ сянэжъ пылъыгъ. Сэ сысабыигъ, ащ сыпылъынэу афэдиз мыстыгъэп, сыщытыгъэп, сыцӏыкӏугъ. Ау кӏохэти, ну, хьэблашъхьэхэр зэгъусэхэу типчъэӏупэ пэмычыжьэу ӏутыгъ къамылалъэ. Ащкӏэ кӏохэти, къэсэшӏэжьы, яучы лъапэ дэщаехэти, хахьэхэти ныохэр къыраупкӏэщтыгъ. Етӏанэ тэ машӏокӏэ къахьыжьыщтыгъ. Етӏанэ аблэщтыгъ, ӏалъмэкъхэр ашӏыхэщтыгъ, бэдзэрым ахьыхэщтыгъ. Мыр ашӏыныр зэхэсэхым, сэ ыжэ сыкӏуи, Дом культурэм ясӏуагъ. Мосэ мосэ сӏуагъэ сыфай, сыкъывдэкӏонэу кӏон щыӏэмэ сэӏом ягуапэу сыкъызыхагъэхьагъ, тхьаегъэпсэух. Сэ нахьыжъи ахэтэп, илъэс тӏокӏищырэ пшӏырэ сыныбжь. Ящанэрэу тыкъакӏо, зэтэгъашӏэ, тикӏэлэегъаджи, машалахь. Щыӏэныгъэ ини хэлъ, къыдищаӏэри тегъэлъэгъу, тегъашӏэ, тхьаегъэпсэу есэӏо ащ. Къыдгурэӏо. Къыбгурымыӏонэу щытэп упылъымэ, уфаемэ. Сыщэгугъы кӏэлэцӏыкӏумэ ядгъэшӏэнэу зыгорэ фае хъумэ, фэдгъэетых ыкӏи етӏанэ мыр чӏэудзыжьын сэнэхьатэу сэ слъытэрэп. Мыр дахэмэ, зыгомэ тадэгущыӏэ зыхъукӏэ ашӏогъэшӏэгъон, тэри тыфай аӏоу къырагъэжьагъ. Тэ тирайонкӏэ нэбгырэ зыхыбл фэдиз ыджы теткӏонэу тыфай аӏуагъэшъ, мыр егъэжьэпӏэ дэгъоу сэлъытэ. Ытӏанэ о уфаемэ зэбгъэшӏэнэу щыт арэу, моущтэу Замудин фэдэм уигъашӏэмэ профессиональнэу, дахэу, гухьарэхэр итхэу зэбгъэшӏэтэ нахь гъэшӏэгъон. Тэ тлъэгъутыгъэм нахьи мыр нахь тшӏогъэшӏэгъонэу сэ сыхэтыгъэп зэхагъэуцом къэкӏотмэ. Ау тшӏогъэшӏэгъонэу сакъыдакӏоу къакӏохэ къэс. Тшӏогъэшӏэгъон лъыгъэкӏотагъэ ышӏынэу сыщэгугъы, тхьаегъэпсэу зэхэзыщагъэу зыгу къэкӏыгъэп. Дэгъуэ дыдэ. Атӏэ улажьэмэ, зэкӏэ къыбдэхъущт. Непэ мис пӏуаблэ хъупкъым пӏуаблэпсхэр тыращагъ, ар яукъодыигъ, ягъэхьазырыгъ, хъарыр ягъэхьазырыгъ икӏи пӏуаблэ щӏыныр ирагъэжьа. Мис ар нэхъ тхъэгъуэ дыдэра. Абы нэсыхукӏэ ӏутӏэн пыупщӏынри, мы пӏуаблэ хъупкъым игъэхьэзырыни ахэр лэжьыгъэ хьэлъэуи щытщ, апхуэдизу мыгъэщӏэгъуэнынкӏи хъун. Ауэ пӏуаблэр пщӏыну щыщӏэбдзам дей ӏутӏэныр дэплъэфу, тхыпхъэр плъагъуу къызэрыхъур ар тхъэгъуэ дыдэу щытщи, иджы дыдэм ящӏхэр пӏуаблэ щыпщӏым дей а нэхъ къагъэсэбэпхэра. ӏофыр къинэп, ау щэӏагъэ ищыкӏагъ ыкӏи дэгъоу бгъэтэрэзыным пае ишӏыкӏэ хэшӏыкӏ фыуиӏэн фае. Ар сэри дэгъоу къызгурыӏуагъ. Пӏоблэшӏ гъэсапӏэм сигуапэу сыкӏуагъ, ӏутӏэным икъэшыпыни, изэтепхъыни, игъэгъушъыни, хъупкъым ипхыни сыӏэ къизгъэхьагъ. ӏутӏэным икупкъ зэкӏэм анахь дах, ащ анахь шэпхъэшӏу пӏуаблэхэр хашӏыкӏэу хабзэ, ахэр къыхэтшыпыкӏхи джыри зэрэгъушъэу тыухъумагъэх. Дэгъоу ӏэпэӏэсэныгъэр къэтыубытмэ, нэмазлыкъ шъыпкъэ тшӏыщт ыкӏи ащыгъум дгъэфедэщтых. Гъэсэныпхъэу джырэкӏэ дгъэпсэуалъэрэр ӏутӏэн шъхьапэхэр ары. Мы пкъэу уцышъор ӏутӏэным ышъхьапэу щыт, зырыбгъэсэщтмэ ӏэрыфэгъу, шъугу къэсэгъэкӏыжьы, дыдымкӏэ зэгодгъэчъыгъагъ мыхэр, улэбгъахэу мы ӏутӏэныр джы блэным фэхьазыр, ащ пае зэготчынышъ, зы лъэныкъор жьабгъумкӏэ къедгъэжьэнышъ тыблэщт, ятӏуанэрэр сэмэгумкӏэ кӏапсэм пхырытщыщт. Зэкӏэмкӏи пӏоблэшӏыным зыфагъэсэнэу нэбгырэ тӏокӏырэ тфырэ фэдиз десэхэм къякӏолӏагъ, ахэм ясатырхэр гощыгъэхэу зыгъэпсэфыгъо мафэрэ къэзэрэугъоищтыгъэх. Тэхъутэмыкъуае ыкӏи Шэуджэн районым нэмыкӏэу Мыекъопэ районым культурэмкӏэ игупчэу итым иӏофышӏэхэри кӏэлэеджакӏохэм къахэуцуагъэх. Ахэр тимылъэпкъэгъухэми, аушэтырэ амалхэр ашӏогъэшӏэгъон, зыхэсхэ адыгэхэм якультурэ уасэ фашӏы. Посещая музей, изучая культуру адыгов. Адыгеим ит музейхэм тачӏахьэ къэс адыгэ хьакӏэщхэм апалъэщтыгъэ пӏоблэжъхэр тлъэгъущтыгъэ. Сыдэущтэу ахэр ӏэпэӏасэхэм ашӏыгъэха? Тшӏогъэшӏэгъоныгъ сыдигъокӏи. Тигуапэу джы мары зытэгъасэ. Зэкӏэри анахьэу зэжагъэхэр ыкӏи зыдэгуӏагъэхэр ӏутӏэныр аблэныр ары. Апэрэ нэплъэгъумкӏэ ар ӏэшӏэхэу къэуубытыщт къыпшӏошӏы, ау ари къызэрыкӏо ӏофэп. Пӏэ есафэ ӏутӏэныр пӏоблэпсым зэрэдэпщыщтым уахъти сэнаущыгъи ищыкӏагъ. Улажьэмэ зэкӏэ къыбдэхъущт. Непэ мис пӏуаблэ хъупкъым Пӏуаблэпсхэр тыращагъ, ар яукъодыигъ, ягъэхьазырыгъ, хъарыр ягъэхьазырыгъ иджы пӏуаблэ щӏыныр ирагъэжьа. Мис ар нэхъ тхъэгъуэ дыдэра. Абы нэсыхукӏэ ӏутӏэн пыупщӏынри, мы пӏуаблэ хъупкъым игъэхьэзырыни ахэр Лэжьыгъэ хьэлъэуи щытщ, апхуэдизу мыгъэщӏэгъуэнынкӏи хъун, ауэ пӏуаблэр пщӏыну щыщӏэбдзам дей ӏутӏэныр дэплъэфу, тхыпхъэр плъагъуу къызэрыхъур ар тхъэгъуэ дыдэу щытщи, иджы дыдэм ящӏхэр пӏуаблэ щыпщӏым дей а нэхъ къагъэсэбэпхэра. Чы зырыз абыкӏэ пӏуаблэ щӏыныр ирагъажьэ. Иджы ӏутӏэныр зэрыублэщтыр, ӏублэр пӏуаблэпсым зэрыӏублэныр, мис ар зэкӏэу, а зырызу пӏуаблэпс къэсыхукӏэ зырызу къекӏуэкӏыурэ тхьэпэ цӏыкӏухэр далъэфыр, итӏанэ и кӏэм дей зэрыбгъэбыдэжыщтыр а тхьэмпэр къыдэмызыжыну, пӏуаблэр мылъэлъэжыну нэзыӏуантӏэ зыфаӏуэр ящӏыр. Чы зырызым чы тӏурытӏ къыкӏэлъыкӏуэщт, итӏанэ чы щырыщ, итӏанэ чы лъэфыр къыкӏэлъыкӏуэщт, итӏанэ тхыпхъэр едгъэжьэщт. Ар зэкӏэ гухьэр, ипэкӏэ ящӏу щыта гухьэр дахэм хыхьэу щытыгъ. Ар умыщӏу занщӏэу ебгъажьэмэ, итӏанэ чыжьэ дыкӏуэфыщтэп. Пӏоблэ хъыным тыфежьэным ыпэкӏэ джыри зы шӏыкӏ. Пӏоблапхъэр бгъэулэбынэу щыт. Ащ тегъэпсыхьэгъэ лэджэнхэри хьазырых. Къыхэзгъэщын зэкӏэ кӏэлэеджакӏохэм ящыкӏэгъэщт ӏэмэ-псымэхэр, хъупкъыр, щалъэ, дыды, кӏапсэ, щхэпсы, десэ зэхэщэным къыдыхэлъытагъ, культурэмкӏэ гупчэм имылъкукӏэ ахэр зэрагъэуӏугъэх. Итӏанэ мыбы къытеплъхьэмэ. Тхьапша зэрэхэлъынэу щытыр, Замудин? Ну, мис дакъикъэ тӏокӏ фэдиз Тӏокӏ, хъуар. аба? Ар мис апхуэдэу щабэ хъун. Икъущт, аба, Мис такъикъ апхуэдэу тӏокӏ щабэ хэлъмэ? хъун фэ. А, шъабэ хъугъэ. Мыщтэу пыогъэчъышъ, огъэӏылъы. Иджы гъущу щытмэ еплъ зэрызэпыщӏыкӏыр. Абы зэ псы, псы хуабэм. Бгъэулэбмэ екъу, аба? Бгъэулэбмэ, иджы еплъ мо пӏуантӏэми зыри Щышӏыщтэп. Мы сеплъышъ, Замудин, ышъохэр гъожьи хэлъ, уцышъуи хэлъ. Сыдым пай ащтэу зыкӏэхъурэ? Иджы ар апхуэдэу щӏэхъур мы тхьэмпэм гу лъыптамэ, и лъапсэр нэхъ фыжь, и щхьэкӏэ удзыфэ. Иджы удзыфэм А хлорофилл хэлъыр мис абы зехъуэжыр апхуэдэ псым. Фын хуэдэу щӏедзэри, иджы пӏуаблащӏэхэм къагъэсэбэпу щыта ар. Мис зэмыфэгъуу музейм плъэгъуат. Аращи, мыфэдэ удзыфэр темэным къатти, апхуэдэу щӏатэт пырамыбж. Шӏуцӏашъуи ашӏыщтыгъэба джа? Кхъуэщыным фэхъут, шоколадыфэ хъути, Сурэт итӏанэ хэдыным сурэтхэр, фае. самовар дахэр хагъэувэ, Хагъэуцощтыгъ. тхыпхъэ дахэр. Ара мы удзыфэм апхуэдэу зехъуэж. Гъэлэкӏэ зэфэшъхьафхэр, технологиякӏэхэр щыӏэнкӏи хъун, ау джа пасэм зэрашӏыщтыгъэ екӏолӏакӏэхэр ары нахь цыхьэшӏэгъухэр. Ахэр уплъэкӏугъахэх апэрэмкӏэ. Ятӏуанэрэмкӏэ, нахьыпэм ӏэпэӏэсэныгъэу лъэпкъым хэлъыгъэр ары къаӏэтыжьырэр, арышъ, ижъырэ шӏыкӏэм тетэу десэхэр кӏэлэегъаджэм къетых. Тӏощӏрэ и, тӏощӏрэ бгъу, щэщӏ. Тэмэм. Иджы жьабгъумкӏэ къебгъазэри мыр. Къезгъэжьагъ жьабгъумкӏэ. Шъугу рехьа шъушӏырэ? Адэ, тыгу римыхьы хъуна, ыжърэ ӏоф шӏыкӏэр тигу рехьы. Тео, дэгъоу тео. Зара, псынкӏэ дэдэу къыпӏэкӏахьэ о зэкӏэ ори. Тхьэм шыкуркӏэ ары. Пӏуаблэ сшӏыгъэп, ау матэ ашӏы зэхъум сыцӏыкӏоу сызэрадеӏэтыгъэр сыгу къэкӏыжьы. Джа фэдэу къэсэлъэгъушъ, сэри нахь псынкӏэу къысщэхъун фай зэрэтшӏырэр. Сабыйхэм етэгъасэх тэри тади къакӏох кружок тиӏэу сабыйхэр къакӏохэшъ, джахэм ядгъэлъэгъун ыжърэ шӏыкӏэ пӏуаблэ зэрашӏытагъэр ядгъэшӏэнэу тыфаеу ар къыкӏакӏорэ. Сэ сызлъэхъужьы, шыкӏэпщынэ къамыл закъорэп, адыгэмэ зыпыорэ ӏофыр сикӏас. Ары, мы пэмыкӏэу джы Мурахьамет силъэгъустэп. Ашъо джанэ зэрашӏырэм сеплъыгъ, мыри кӏотӏо гъэшӏэгъон, адыгагъэм изыбгъу фэдэу ай сеплъы. Джары. Апэрэ зэрэублэрэ. Апэрэ ӏутӏэны къызэрэпшыпытыр еджапӏэм джы сыщеджэтагъ сшынахьыжъэу Пӏатӏыкъо Айдамыр ӏутӏэныхьа тигъэкӏуагъэу дыохэр тлъакъо къытетэкъу джа фэдэу ай зэзгъэшӏэнэу хъугъагъ къызэрэугъоит шӏыкӏэр. Джы илъэс пчъагъэ тешӏагъэу марым ит къыфэкӏуагъ ежь пӏуаблэри зэрэтшӏытыр. Гъэшӏэгъон, ну къыхэпхын тӏэкӏу нахь къин. Университет нахь. Ну, дэгъу, дэгъу гъэшӏэгъон. Зы пӏуаблэ о уиӏэрышӏыгъэу уиӏэ хъумэ, тэдэ пыплъэщт? Пыслъэт хьакӏэщым пыслъэт. Къызэрэтӏуагъэу мы кӏэлэеджакӏохэр зэкӏэ культурэм иунэхэм яӏофышӏэх, ежьхэри ӏэпэӏасэх, орэдыӏох, пщынаох, жъыуакӏох, зыгъасэхэрэри ащ фэд, арышъ, мэкъамэр ахэӏукӏызэ бэрэ лажьэхэу къыхэкӏы. Зэранэкӏыгъэ едзыгъо пэпчъкӏэ ушэтынхэри кӏэлэеджакӏохэм акӏугъэх. Апэ пӏоблэжъыехэр ашӏыгъэх, нэужым нахь иныӏом фежьагъэх. Ахэмэ плӏэнэбз е щэнэбз сурэтхэр, гухьархэр, зэрэхэбгъэуцощт шӏыкӏэхэр зэрагъэшӏэнэу аублагъ. Гъукӏэ Замудин десэм къыщыӏуатэрэр зэкӏэ зэхэубытагъэу зыдэт тхылъи ыгъэхьазырыгъ. Мы мэфэ благъэхэм ар къыдэкӏынэу щыт. Пӏуаблэм и лъапсэр зэрагъажьэр чылъэф. Чылъэфыр ар пӏуаблэпс тӏурытӏым ебакъорэ ӏутӏэныр дэплъэфын фай. Зы сэтырыр апхуэдэу пщӏа ужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэ сэтырыр а пӏуаблэпситӏым я зэфакум щыдэплъэфыжурэ сытми шахматкэм нэхъ ещхьу хъущт. Ар и лъапсэра апхуэдэу бгъэпсыщт дэ адыгэ пӏуаблэ щӏыкӏэм хабзэу иӏэр зэкӏэ едгъэщӏэн фай. Сыт фэдэ ӏуэхум фэдэ къабзэ бэрэ пщӏымэ фэӏэзэу хъущт. Ауэ зэ щӏыгъуэкӏэ зэ зыр пщыгъупщэну, зэ адрей пщыгъупщэну и уахътэ бэ щебгъажьэм де нэхъ кӏэщӏ-кӏэщӏурэ узэӏукӏэн фай и пщӏын фай. Пщӏымэ пщыщ хъущт, уи лъым щыщ хъущт и фэӏэзи ухъущт. Дэӏэпыкъуэгъу яфэхъуну тхылъ стха. Адыгэ пӏуаблэм и щӏыкӏэр, ари мис традзэ. Иджы а тхылъым уеплъурэ пӏуаблэ зэрыпщӏыну ӏэмалхэри ар езгъэщӏэну щыт. Пӏуаблэм арджаным ишӏын къыдыхэлъытэгъэ едзыгъохэр зэкӏэ къызэкӏэлъыкӏоу кӏэлэеджакӏохэм акӏу. ӏутӏэн блэныр аухэу, пӏуаблэр хьазыр зыхъукӏэ, аужыпкъэм аушэтыжьыщтыр пӏуаблэм инэз ӏуантӏэ зэрэбгъэпытэжьыщтыр ары, ащи шӏыкӏэ зэфэшъхьафхэр иӏэх. Пӏуаблэр хьазыры зыхъукӏэ ар бгъэкӏэрэкӏэжьын фай. Ащ пае нэзхэм къапыщырэ ӏутӏэнхэр лэныстэкӏэ е шъэжъыекӏэ мамэщтэу пштэны пыбгъэлъэтыщтых. Ащ нэмыкӏэу пӏуаблэм ышъхьэрэ ычӏэрэ бгъэкӏэрэкӏэжьын фае. Ащ пае мыдэ мы къыпыщырэ пӏоблэпсхэр зэкъобдзэхэзэ бгъэпытэщтых. Ау мыр зы екӏолӏакӏ. Ащ нэмыкӏэу пӏоблэпсхэр мамыщ фэдэу бгъэчэрэгъухэзэ ӏудэнэ тещэм фэдэу къэбгъэнэн плъэкӏыщт. Лъэубэкъу-лъэубэкъоу лъыкӏуатэхэзэ пӏоблэшӏыным зыфэзгъасэхэрэм ӏэпэӏэсэныгъэр къызӏэкӏагъахьэ. Десэхэр шэмбэтрэ е тхьаумафэрэ зэхащэх. Зэкӏэмкӏи ащ фэдэу десэ тӏокӏ къатыщт. Зэкӏэм анахь шъхьаӏэр къызэрыкӏыгъэхэ районхэм агъэзэжьмэ, яшӏэныгъэ зэрэлъагъэкӏотэшъущт амалхэр агъотыныр ары. Егъэжьэгъо къудейурэ ежь-ежьэу здэкӏожьым ӏоф яшӏэн фай. Етӏанэ ӏофыщӏэ зыӏут клуб ирехъу, еджапӏэ ирехъу, абы я унафэщӏхэм, я тхьэмадэхэм, я пашэхэм къадэӏэпыӏэу мы пӏуаблэ хъупхъэр фащӏын фай, пӏуаблэпс тӏэкӏухэр къащэфын фай. Абыкӏэ къыдэмыӏэпыӏэмэ, зрагъэщӏари ящыгъупщэжыщт. Сытми, зэкӏэ зэхэту а дерсэ тӏокӏым иужькӏи сыт щыгъуи дызэгъусэу дызылъыдгъэкӏуэтэщт, ауэ езыхэм къагурыӏуауэ ящӏыр зэрыпщӏын фаер акӏэ нэхъ дахэжу пӏуаблэр ижьрэ пӏуаблэщӏ ӏэзэхэм фэдэу ящӏыным щхьэкӏэ зы илъэсэп, илъэситӏэп абы узэрыпылъын фаер. Зэман зэблэкӏхэм къыздахьырэ зэхъокӏыныгъэхэм пӏуаблэр адыгэхэм ямыщыкӏэгъэжьэу ышӏыгъ. Цыхъагъэ алрэгъухэр джы джэхашъохэм атырадзэх, нысэхэри шэкӏ бзыхьафым тырагъэуцох. Ау пэсэрэ пкъыгъохэр лъапӏэ тфэхъужьыгъэх, пӏуаблэм икъэбзэныгъэ ащ жьэу пхырыкӏырэр тэшӏэ, игуахьыгъэ, ымэ иӏэшӏугъэ джы нахь къэтэштэ, тиунэхэми ар арылъынэу тыфай. Гъукӏэ Замудин пӏуаблэ шӏыныр къызӏэкӏигъахьи, а шӏыкӏэр ыухъумагъ, ӏэпэӏэсэныгъэр лъэпкъ искусствэм нигъэсэу джащ фэдизэу ыушэтыгъ. Блэкӏыгъэ зэманхэм ахэкӏокӏэжьы пэтыгъэ пӏоблэ хъыкӏэр къыӏэтыжьи непэрэ уахътэм къытхихьажьыгъ. Пӏуаблэр шӏу тигъэлъэгъугъ, имэкъамэ зэхытигъэхыгъ, ар зэрэгупсэфыр, зэрэдахэр, анахь алрэгъу бэлахьым ыпэ къэпштэнэу зэрэщытыр тигъэшӏагъ. Пӏоблэ шӏыным зыфэзгъасэхэрэм яӏэрышӏыгъэхэр зыхэтыщт къэгъэлъэгъон зэхащэнэуи мы ӏофтхьабзэм къыдыхэлъытагъ. Пӏуаблэхэр хьазыр зыхъукӏэ ар зэхащэщт. Мыщ фэдэу зиушъомбгъугъэу арджэн хъыным зыкъыӏэтыжьмэ, хэта зышӏэрэр адыгэ пӏуаблэм ифестиваль адыгэ къуаем зэрэфашӏырэм фэдэу къэтлъэгъужьынкӏи хъун ыкӏи пӏуаблэм имэкъамэ тэ зэрэзэхэтхырэм фэдэу зэкӏэм зэхахын.